Kibiriti nyange. Amahoro amahoro. Uracarimo kabisa. Wavyibutse. Abadapfuye barabonana iminsi myinshi. Ego nuko kwimana. Yego ndakubona kabisa. Ashi je nzi kuri mu bantu babarizwa mu izuka rya mbere. Oya pfuye. None mane hewe ko mbona wabaye muremure gose. Imyumbati n'ibijumbu. Nkora ngaha kabisa. Twebwe ngaha otwirira ifi zo mu mazi. Yego. Aha rero ubona rero wewe urantebeje no kuri. Ndagutebeje none ugiye. Yangiye kwa muganga muhungu. Urakwaje? Hoyo umugore wanje ucuka afise inda. Afise inda. Urumva rero agwaye kwa muganga. Nuko afise inda imaze amezi 8. Nako sindi ko ndabitahura. None ushatse kuvuga iki? Nyamba afise inda amezi unakiva muhira. Urumva? Muhungu ngiye kwipimisha inda. Wewe? Ni gute wowe waja kwipimisha inda kwa muganga umugore wari muhira? Mva muhungu no kuri kwimana. Karavuga ikintu kimwe muhungu. Urumva? Mwitanguro muri Bibiliya. Urazi yuko batubwira ko umugore n'umugabo bose bari umwe. Urumva? Ico ndacemera. None kuvyemera none kutavyemera ko ngiye gupimisha inda. None ko bavuga yuko mubaye umwe. Ndakubaza ikibazo. Baza none. None ubu umugore wawe nk'ubu yogwara diyare. Nawe wacugwara diyare. None ariko urakwije mu mutwe. Aho nyine wantabeje nk'ubu bamayira ndetse kuja muri maternity. Uwe nukwije. Nigeze kuja muri maternity bakampima. Umugore wawe afise inda niwe agenda muri maternity kwipimisha. Turumwe. Kubera kuje tahura ijambo ry'Imana ico rivuga. Ijambo ry'Imana rivuga yuko umugore n'umugabo baba umwe kugira ngo bashobore kubana neza. Ntabwo bisigura yuko agwaye mu nda nawe ucugwara mu nda. Agwaye diyare nawe ucugwara diyare. Uravyumva? Inda none niwe wayimuteye none. Oya sije nayimuteye niwe wayimuteye. Nyambara cyane nayimuteye rero urumva. Ndafise n'urusha kuja gupimisha inda nkamenya ukuntu imeze. None nawe ndakubaza niwe wayitwaye si we yayitwaye. Abari babagabo badakunda abagore banyu. Ahubwo we ntugira na zero ntugira na Ico kijojo. Ikijojo ni wewe ugiye gupimisha inda ahubwo baragutwenga. Uri umusaza ahubwo. Agoca muri akarusa. Wowe uri umusazi mushasha hewe. Umviriza. Wowe kubona n'uburebure bwawe. Yohava ugira ngo ngo ari turimo. Ugira wakuvyaye yaravyaye. Oya yarambururiye mu mbari. Wo kubona n'uburebure cyangwa uzovamo. Ipfu uzopfuka. Esa nigire.